M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo, ndikulandireninso lero pa 10 Septemba chaka cha 24. Lero ndi week 23 potengera kalendala yathu ya Chikatolika. Mawu athu oyamba achokera mu 1 Korinto mutu wa 6 ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Archangel Medi kuchokera ku St. Mary's Kabula One Church, Moa Parish, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu kuchokera pa Luka 6 ndime ya 12 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Korinto. Ngati wina ali ndi mlandu ndi Mkhristu mnzake, angathe bwanji kukawuzengetsa kwa oweruza amene ali akunja, osati kwa Mkhristu mnzake? Kodi simudziwa kuti Akhristu ndiwo adzaweruza anthu onse? Tsono ngati inu mudzaweruza anthu onse, kodi simungathe kuweruza ngakhale ndi timilandu ting'onoting'ono tomwe? Kodi simukudziwa kuti tidzaweruza angelo? Nanji zinthu zamoyo wapansi pano. Tsono ngati muli ndi mlandu pa zinthu zotere, bwanji mumayika anthu amene mpingo suwayesa kanthu kuti ayiweruze? Ndikunena zimenezi kuti ndikuchititseni manyazi. Kodi mwa inu palibe ndi mmodzi yemwe wanzeru amene angathe kuweruza milandu pakati pa Akhristu anzake? Bwanji Mkhristu akuyimba mlandu Mkhristu mnzake, mlanduwo nkukawupereka kwa anthu akunja kuti awuzenge? Chokha chakuti mumayimbana mlandu inu nokhanokha chatsimikizika kale kuti mwalephereratu. Bwanji osangopirira pamene ena akukulakwirani? Bwanji osangolola kuti inuyo akubereni? Koma inuyo ndi amene mukulakwira ena, ndipo mumawabera ngakhale iwowo ndi Akhristu anzanu. Kani simudziwa kuti anthu osalungama sadzawulawa ufumu wa Mulungu? Musadzinyenge. Anthu adama, opembedza mafano, achigololo, ochimwa ndi amuna anzawo, mbala, aumbombo, zidakwa, augogodi, kapena achifwamba, amenewa sadzawulawa ufumu wa Mulungu. Enanu munali otere kale, koma mudayeretsedwa, mudasanduka anthu a Mulungu, ndipo mudapezeka olungama pamaso pake. Zimenezi zidachitika m'dzina la Ambuye Yesu Khristu, ndiponso mwa Mzimu wa Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake nasankhapo 12, adawatchula kuti atumwi. Mayina awo ndi awa: Simoni, amene Yesu adamutchula dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andrea, Yakobe ndi Yohane,
Filipo ndi Bartolomeo, Mateyu ndi Thomas, Yakobe mwana wa Alufeyo ndi Simoni wa chipani cha ndale cha Azeloti, Yudasi mwana wa Yakobe, komanso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani yake. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero tikumva Ambuye Yesu akupita ku phiri. Sana angopita ku phiri kukangokwera phiri, koma anapita ku phiri kuti akapemphere. Ambuye Yesu akupita pa phiri kukapemphera chifukwa ntchito imene iye amayenera kuyigwira inayenera kuti iyendetsedwe ndi iye mwini wake Mulungu. Choncho anayenera kukakambirana ndi Atate yake kuti ampatse anthu amene angathe kugwira ntchito pamene iye azachoka pa dziko lapansi pano. Mmodzi mwa anthu akatswiri amabuku, Thomas Aquinas, adati chipembedzo chimapereka ulemu kwa Mulungu. Choncho chilichonse chimene chimapereka ulemu kwa Mulungu ndi chipembedzo. Mawu amene wafuna kutitsimikizira kuti pamene ife tikupemphera ndipo zimene tikupempherazo zikupereka ulemu kwa Mulungu, tiyenera kunyadira kuti tikuchita chomkondweretsa Mulungu. Chipembedzo chimene sichipatsa Mulungu ulemu si chipembedzo. Poyamba tiyeni tione za Yesu kulandira ubatizo wake. Mawu atimapeza pa 2 Korinto 5:21. Akunena kuti iye amene analibe tchimo anasanduka ngati wochimwa, kuti wosachimwa asandutsidwe ngati ochimwa. Yesu kutenga umunthu wathu wochimwa ndi kumaoneka ngati wochimwa chifukwa cha ife. Iye amene anali chiyambi cha chiyero ndi kulolera kukhala ngati chimo, kuti ife wochimwafe tithe kumva kukoma kwa Mulungu, kuti chotsa matope, kuti tikhale anthu pamaso pa Mulungu. Abale yanga, ndichachiziwikire kuti ngakhale tonse tinalengedwa m'chifaniziro chake, pa chifukwa cha iye mwini anatipatsa mphatso zosiyana-siyana. Izi timazipeza mukusiyana kwa makhalidwe, kusiyana kwa kaonedwe, kusiyana kwa usinkhu, kusiyana kwa nzeru, pa zambiri timasiyana. Koma pa zonsezi, mkati mwa pemphero limatitengera mukusiyana mwathumo kuti tilumikizane ndi iye amene ali chiyambi cha zonse. Pakati pathu pamafunika atsogoleri. Chifukwa popanda mtsogoleri palibe chimene chingalimbe. Utsogoleri umafunika nzeru. Utsogoleri umafunika kudeka. Utsogoleri umafuna kumvetsera, kupereka khutu lathu kwa anthu pamene akulankhula ndi kumamva zimene wakulankhula, ndipo ndikuzitenga kuti akulankhulawo sangolankhula mawu okha, koma akulankhula mkati mwawo ndi Mulungu. Utsogoleri umafunikatso kukhala okonzeka kuphunzira, osafika pa mapeto nkumaganiza kuti zonse ndimadziwa. Ayi, mphatso ya utsogoleri ndi mphatso imene amapereka Mulungu chifukwa amasankha anthu pakati pa anthu anzawo kuti athandizenso anzawo. Ambuye Yesu ngati mtsogoleri anazindikira kuti apeze anthu oyenerera kunafunika kuti akapemphere. Nzomvetsa chisoni kuti pamene tikupita ku zinthu zosiyana-siyana zosowa gulu lathu, anthu amakhala akukangalika kufunafuna kuli ndalama.
ndalama za mayendedwe kupita ku masankho, ndalama zokuti anthu akadye, ndalama zokuti anthu akapatsidwe zam'manja zofuna kugwiritsa ntchito. Koma sitimayikapo mwayi wokuti ifeyo ngati chipani, ifeyo ngati dziko, tiyeni tsopano tonse tilowe mchipinda tikapemphere. Ndipo mapemphero ngati amenewo sanayenera kutengera kuti awa ndi ampingo wakuti, awa mapemphera kwakuti. Ayi, koma umaona anthu akupita ku chisankho, tazolowera kutenga anthu awiri atatu ndikuti tisanayambe zonse tiapempha kuti atipempherere. Sikulakwitsayi. Amina aja mapemphera, koma tinayenera kuchita more than that. Tinayenera kupeza nthawi, kaya ndi chipani, ndikupita ndikukhala pansi, ndikuwuzana kuti tonse achipani chakuti tikapezane, ena akakumane uku, ena osakhala nthawi zonse anthu akamakumana ndiye kuti afuna kwachita kandi ma demonstrations. No, tikakumane tikufuna tipemphere. Ndipo anthu ndikupemphera ndikuti Ambuye mutipatse anthu amene akalowa kaya ndi mchipani adzakhale anthu amene angathe kutithandiza. Koma timasankha anthu chifukwa chakuti ali ndalama, ndipo ena amapasidwa ndalama komweko nkusintha maganizo kuti mmene uyu wachitira, ayi sindingachitire bwino koma kumusankha. Ambuye Yesu akutipatsa phunziro lalikulu lopita kali ku phiri ndi kukapemphera. Ndipo atapemphera anayamba tsopano amati akakomana ndi munthu, Mzimu Woyera umalondolera kuti uyu ndi woyenerera, uyu ayi, uyu ndi woyenerera. Izo ndi zimene zikutivuta kwathu kuno komanso anthu ambiri, kuti nthawi zambiri timayang'ana munthuyo pomwepo kumuona amene akuonekera nkunena kuti ayi amene wandi woyenerera, koma peto kwake timasankha njoka zimene zimaoneka ngati nkhunda, koma peto kwake timaona kuti tasankha anthu amene kumapeto satithandiza, ndipo sathandiza dziko koma amazithandiza iwo weni. Chifukwa chani? Timapita kuzisankho tisanakonzekere. Anthu amene tikukasankhawo mwini wake ndi Mulungu, ndipo amene amadziwa bwino kwambiri ndiye Mulungu. N'chifukwa chake Ambuye Yesu atakapemphera anapatsidwa anthu. Tivomere sikuti nthawi zonse anthu amene amasankhidwa amakhala oyipa. Ayi, ayipa bwanji poti sanagwire ndalama akati wasankhidwa tsopano, ndikuti wayamba kugwira mamiliyoni. Mbuyo monsemo akati ali ndi ndalama zinali ma100, koma pano wabagwira mamiliyoni, sangakhale chimozimozi. Chifukwa chani? Amatengeka ano tsopano ndi zimene zili pa ground. Lero Ambuye Yesu atakapemphera anayitana anthu. Lero padziko lapansi pano pali atsogoleri osiyana-siyana, tonsefe aliyense payika ndi mtsogoleri. Ena pabanja pawo ndi atsogoleri, ena kuntchito kwawo ndi atsogoleri, ena kuchipani ndi atsogoleri. Kulamulira dziko ndi utsogolerinso. Utsogoleri wonsewu unena kutipatsa ife chiudindo chachikulu. Poyamba iwe ndi mtsogoleri uyenera kumakhala ukupempherera anthu amene umatsogolera. Ndi chiudindo chako. Uyambe kuapempherera kuti anthu abonga anachitira Moses. Mwandipasa mtundu waukulu ngati umenewu, ndingathe bwanji? Ndine munthu wang'ono sindingakwanitse. Ndipo iwo anamuwuza kuti iwe tukwanitsatu. Ine pokusankha sindinangokusankha, ndikupatsa zonse zokuyenerera kuti ugwire ntchito yako bwino. Choncho kupasidwa udindo iwe ndikumayiwala Mulungu, dziwa kuti sungachite bwino pa zonse. Udindo uliwonse uyenera kutipatsa ife udindo woyang'ana anthu amene ali ovutika kwambiri, anthu amene ali osauka, anthu amene alibe chodzithandizira okha, anthu amene akusowa chakudya, anthu amene chikhulupiriro alibe, anthu amene ndi amene ifeyo tinayenera kukhala nawo pafupi kuti zabwino zonse zikamabwera zizifikira iwowo. Kaya ndi zakuchipatala, chipatala tisamange kuti chithandize anthu amene ali ndi ndalama, chithandize anthu amene alibe ndalama. Koma vuto ndilo kuti ngakhale mankhwala agulidwe,
zaka zonse sindinamvepo kuti mankhwala amapezeka okwanira, kuti anthu amene anayenera kusunga mankhwalawo amatenga ndikumakagwiritsa ntchito yosayenera. Ziwanichi kuti pamene mukutero, iyeyo amene anakupasani moyo wa thanzi adzalola kuti tsiku lina thanzi limenelo lizayoyoke, ndipo likayoyoka ndi pamene muzazindikira kuti kuba mankhwala kuja kunali kolakwa. Abale, lero tikumva kuti apostoli asankhidwa, ndipo atasankha sanasankhe chifukwa chakuti anali ophunzira, ayi, sanasankhe chifukwa amaoneka bwino, ayi, koma anaona kuthekera kwa iwo ataphunzitsidwa. Kuti Petro amene anali ochokera ku nyanja koma atapatsidwa mwayi woyenda ndi Ambuye Yesu, mwayiwo munali kuthekera kwa kukula pa Chikhristu, kukula pa chikhulupiriro chawo. Ndipo chifukwa chimenechi chinapangitsa kuti ntchito ya Ambuye Yesu ipitirire patsogolo ngakhale yeye mwini wake atachokapo. Tingateso kuzifunsa kuti pakati pathu monga anachitira ophunzira yakufunsana kuti pakati pathu wamkulu ndiye ndani, umene uja ndiye umunthu umene umapezeka mwa munthu, kuti paliponse ukufuna kudziwa kuti kodi ali ndi udindo pano ndi ndani. Mukufuna mutadziwa kuti wamkulu ndi ndani, kuti inu mukadziwa mutani. Penepo ndi pali vuto lalikulu, kuti kufuna kudziwa ndipo inu mukadziwa mutani. Chifukwa kukhala wamkulu sikusonyeza kuti iweyo ndiye kuti chilichonse umadziwa. Uziwe kugwiritsa ntchito anthu amene ali pafupi nawe kuti akuthandize kugwira ntchito. Ena amangofuna kuti iwowo alowe pa udindo mcholinga choti udindowo athandize kukhala pabwino, kuyiwala kuti iwowo ndi njira chabe yokuti azipita kokakambirana malamulo othandiza kuti anthu ena amene sangapeze mwayi okakhala kumeneko azitha kuthandizika. Apange malamulo osakhala opinja anthu koma owathandiza. Ambuye Yesu anapita ku phiri kukapemphera. Ndipo lero pamene tikumva kuti Ambuye Yesu atapemphera, anasankha ophunzira aja ndi kuyamba kuwaphunzitsa. Atawaphunzitsa pa nthawi yokwanira, inafika nthawi imene anenera kuwauza kuti tsopano pitani mukachite zimene timachula kuti ma practicals, mukasonyeze kuti inu tsopano ndakupatsani mphamvu. Nzomvetsa chisoni kuti anthu ambiri amene ali ophunzira kwambiri anatumizidwa kukapanga ngakhale ma practicals tikwane nawo, koma atayamba ntchito anayiwala zonse zimene anaphunzitsidwa ndi kumachita zimene iwo akufuna. Abale yanga, Ambuye Yesu lero akutiphunzitsa. Poyamba anali munthu wopirira. Sikuti sananyozedwe, kulikonse atanyozedwa sananene kuti ndasiya udindo, ayi. Ankadziwa kuti ndikulimbana ndi anthu, ndipo anthu amene wasangathe kundimvetsa. Zimakhala zomvetsa chisoni pamene ena asankhidwa. Chaka chino tikhala tikuchita masankho pakati pa machurch level mpaka pa madinari, pa diocese, kuti pamene tikuchita masankho otero anthu ena amasankha kusagwira ntchito imeneyi. Omwewo kwasankha kuti inuyo muzigwira ntchito iyi ya zadziko lapansi pano amachita kunyadira. Kungosankhidwa kuti muziyang'anira kaderaka, kunyadira, kuyenda motumbwa, kuzuwa kuti tsopano lino ndafikapo. Kwauza kuti muntumikire Mulungu, kunena kuti ndilibe nthawi. Ya abale yanga, mulibe nthawi kwa iye amene akupatsani moyo. Tinayenera kunyadira kuti Ambuye mwandisa ine ndine ndani, monga anachitira amayi Maria kuti akuti andisankha kukhala chairman, wampakati, ayi, ndigwira ntchito imene ndingagwirira, andipasa udindo, ati ndikhale secretary, ndikufuna ndisinthe zinthu zipite patsogolo. Koma ayi, pamene ayenera kuti apite kumpakati, akunena kuti nthawi ndilibe. Lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti pamene iwo akapemphera, udindo wathu uliwonse umene talandira tiziziwa kuyamba tapemphera. Tsiku lililonse tikukakamizidwa, ndibwerezenso liwulo, palibe ufulu wokusankha ya. Tonsefe tiyenera kudziwa kuti tsiku lililonse ndi mphatso ya Mulungu, ndipo watipatsa kuti tipemphere. Ndipo kwa amene amakonda kukapemphera mawu uliwonse, amene uti waombere m'manja kuti apitirize. Chifukwa kusapemphera ndi kuliyamba tsiku losapemphera ndi kunyoza amene watipatsa tsiku limenelo. Ambuye azitidalitsa tonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.